Beart fá Peter Run. Cefa? Tá duine cin nach Hollanda fós. Agus tíú ní an seo. Tá faitas ar marrá nach me banisir binseoine. Bríchas le dír go de fós an seo. Tá gom chuide gaib, dearbú os cordé agus na hálaise, gur béhúr de le gur nna fearchéile agus penchéile dí. Ní bhóchach an grá, ná tuile áin ní scópach an siúla. Aber mo dhé? Aber mo dhé. Dearhaoin go solanta agus go díireach. Dearhaoin go solanta agus go díireach. nach óldum éonbhacht tlisnach. Edacha gunne mé cheangal sa bósa. Ghlacamse, Adelaide, Veronica. Welcome Latmans, mar aircéile. Ní man an seo Bernadette ní neachta. A bheith pósta le Mícheál Seoige. Mar córa bhór rá agus bhór nílteacht dá chéile. Tá na fáinní donacha.